tentang seumayang berjamaah, na dua pendapat. Na sunat, sunat muakkad, sunat muakkad, na fardu kifayah. Sunat muakkad geuarahkan, geutujukan untuk perorangan. Sedangkan fardu kifayah geuarahkan bergampông. Di gampông beuna teudong seumayang jamaah bak limong boh watée di teumpat nyang deuh kalon lé ureuëng. Hanjeuet teusöm. Nyoe meuseujid jinoe ka meu-eu boh bintéh kaca, nyan pasang AC di dalam, habéh péng taboh bintéh kaca. Bayangkan padub habéh péng tabloe AC. Bayangkan padub habéh péng tabayeue listrik. Nyoe peue gampông roh? Nyang keunan lom, na lôn jak bak ureuëng meuninggai, Darussaadat. Cok peu-eu, meuseujid manyang teuha. Cukup seunang lom. Seb angén. Bintéh kaca hana, cit hana bintéh. Pulang lé AC, AC hana. Bayeue cuma keu lampu. Nyoe meunyoe nyang ka, ka keuh hana pat taubah lé. Rugoe lom. Nyang na program masjid meunasah keuneuk boh bintéh, bloe AC, bék jadi. Maka watée neupeugét, beuseb manyang nyang neujak kalon meuseujid cot, lôn duek beureh that inoe. Jadi nyoe merepotkan bangunan tempat agama hana peue geuleupie that jadi. Gét bi teubiet reuôh bacut, seumayang geulantoe olahraga. Ya, jadi untuk mamandum penduduk lam gampông nyan, meunyoe hana bak limong boh watée berjamaah di tempat nyang dikalon lé ureuëng lalu lalang, dosa karena meninggalkan fardu kifayah. Meunyoe na, hana peue ramé that. Asai ka sah berjamaah, sidroe imum, sidroe makmum di tempat yang terbuka, nyan gugur dosa ban saboh gampông. Adapun meunyoe sunat muakkad untuk pribadi masing-masing. Nyoe lantaran ka teuingat lôn peugah laju. Sayang droe-droeneuh nyang hana iéleumé tata cara seumayang berjamaah, jarak saf pertama deungon keunoe teungku imum bék leubeh lhée hah. Nyoe leubeh lhée hah sayang, hék taseumayang pahala berjamaah na seumayang that. Lôn na padub boh teumpat, teumasuk Kulah Batée Bireuen. Jiôh that teumpat dong imum, lhée hah teungoh ngon keunoe makmum di saf nyang pertama. Saf pertama, saf kedua lagée nyan cit, hanjeuet leubeh lhée hah. Meunyoe leubeh, hana pahala berjamaah, seumayang that. Di hék cula calo tajak berjamaah, trok keunan ka hana pahala. Nyan kureueng that peurhatian ureuëng. Nyang gura, meunyoe na lôn, lôn tarek. Musala teungku imum, lôn tarek u likot lom, bék leubeh lhée hah. Teungku imum geuhu keue. Imum bangai meunoe. Nyang keuh. Meunyoe hana iéleumé, geutanyoe beuribadat kadang-kadang hék, tapi hana pahala. Nanti neukalon bak masjid, bak surau, bak meunasah, meunyoe jiôh, neupeugah ilée meunyoe tatarek mantong, teungku imum hana muphom, keupike meuglueng ulée makmum saf pertama, dong beujiôh tadi, ka hana pahala berjamaah. Demikian.